Perempuan sonde kontak, kotong kontak bale, dong ju pasti salahkan kotong laki-laki. Iya, kotong kan butuh kosong perhatian. Iya, memang kotong perhatian, kotong peka, sonde perlu kotong post di media sosial juga. Peka. Su bisa percaya beta dan masih sayang beta to. Ternyata kang ini su serius deng beta. Jangan. Makanya beta selalu bertanya-tanya tentang kang pung kepastian untuk beta. Sayang be ko sonde? Di dalam be pu bercanda ini ada keseriusan yang lu tong sonde sadari. Be son akan percaya sebelum ada yang lingkar di sini. Pake WO dari mana? Itu WO tu sekitar 45 juta ko. Sudah, Fambo bisa urus semua itu. Ko mo bilang apa? Kenapa harus dia? Kenapa harus apa? Kenapa harus dia? Apanya yang kenapa harus dia? Cukup jawab beta, kenapa harus dia? Apanya yang harus kenapa harus dia? Sonde mau jujur? Gak. Jujur ya, kalo betulan ada ya baru be jujur. Ko be son suka bohong na. Tapi semua bukti be su ada. Bukti kayak apa? Bukti kalo cuman dari pihak ketiga dong, orang baomong dong, bukti kalo cuman apa dong, itu terlalu gampang. Ko haters banyak na. Berarti lu son sayang beta karena ada dia? Maksudnya? Kenapa lu sonde kasi tau beta kalo ada dia? Kalo lu ada dia, son usah deng beta. Ko semenjak lu dengar ini semua rumor ada dia ni, be ada berubah, di kotong dua ada berubah. Ya tetap karena lu tu mencoba untuk meyakinkan son ada seseorang di lu pung belakang, sehingga lu buat beta tu nyaman. Nyaman dengan lu pung sikap yang manis, agar beta tu fokus di lu pung sikap, dan beta son peduli di belakangnya lu tu seperti apa. Oke. Kenapa harus dia? Kalo misalnya itu betulan ada, artinya be masih effort jaga lu ko sonde? Terus, maksudnya lu? Maksudnya? Ko sekarang kalo misalnya kamu aja masih nyaman, sayang e. Ya kalo masih nyaman artinya be masih effort to. Jadi menurut lu aman-aman saja? Sekalipun lu sayang be habis-habisan, tapi di belakang ada orang lain tu aman? Menurut lu itu aman? Yang bilang ada orang lain tu sapa? Kenapa lu sonde pernah mau jujur? Ya, yang bilang ada orang lain tu sapa? Semua rumor sa to. Rumor sa, orang baomong dong sa. Itu nyata. Ini yang nyata. Yang nyata sampe sosial media sa be yang jarang update, be sampe update kamu ko. Maksudnya update kotong dua. Itu yang jarang, itu nyata to. Nyata ko sonde? Nyata. Ya. Be sedikit-sedikit cari kamu, nyata ko sonde? Nyata. Be kalo hari-hari masih laporan, nyata ko sonde? Nyata. Masih bilang sayang? Iya. Tiap pagi selamat pagi? Iya. Iya atau iya? Iya to? Ya. Karena yang kedua tu sonde peduli itu, intinya lu dengan dia. Entah lu pung mau ke mana ke beta, lu mau betul lebih fokus ke beta, yang penting dia tau lu tu ju sayang dia. Jadi dia tetap terima. Orang dia yang di belakang, dia di belakang layar, jadi ya mau sonde mau dia harus terima. Ini omongannya kalo dia ada to. Dia ada. Dia gak ada. Dia ada tu semua rumor sa. Ada. Ya, maksudnya kalo misalnya kayak bilang selingkuh tu, selingkuh kan seharusnya di kamunya katong mulai renggang atau di kayak apa semua yang dulunya kayak apa, sekarang jadinya kayak apa, itu baru betulan. Iya, karena lu pintar kan untuk rubah semua situasi agar beta sonde tau itu semua. Tapi nyatanya beta tau. Siapa sih yang sonde kenal tentang lu? Ulang, bukan nyatanya kamu tau, nyatanya orang bilang apa, ya toh? Pilihannya kan kamu lebih percaya itu orang dong omong apa atau be bilang apa. Karena bukan satu orang. Yang bilang ini banyak. Ya, yang bilang kotong pacaran juga banyak. Ya iyalah, karena kan kotong sudah lama. Exactly toh. Ya tapi yang di lu pung belakang ini nih, lu pertahankan dia. Ini ada dapat tangkap be utuh-utuh. Yes. Kalo betulan ada ya, ini semua omongnya kalo betulan ada. Tapi kalo beta bilang, otomatis lu akan tau itu orang tu siapa. Beta bisa saja bilang, lu dekat dengan ini satu. Tapi kalo misalnya beta kasi tau, berarti lu sudah tau siapa yang kasi tau. Karena cuman dia yang tau. Ini kalo betulan ada? Itu memang ada. Nah. Karena lu sonde sayang beta. Kalo lu sayang beta, mungkin ada dia di belakang. Kok bisa? Beta hampir sonde bisa bedakan lu pung serius ke beta dan lu betul-betul berkhianat di beta itu, lu pung tingkah itu hampir sonde bisa dibedakan. Oh, sekarang sama, lu pintar untuk tutup semua. Serius buat kamu ni apa? Serius buat kamu ni kayak gimana sih yang serius buat kamu? Yang kamu bilang serius, serius untuk kamu, serius untuk beta, itu yang kayak gimana? Ya, intinya kalo beta, menurut beta, kalo lu mau serius deng beta, beta son ada orang lain lagi. Dengan yang biasa lu buat itu, itu sudah cukup buat beta. Tapi lu hadirkan orang lain, seakan-akan beta ni sonde tau. Karena sesayang itu, Bi, di lu, yang beta buat, sehingga beta tu bisa tau lu seperti apa di belakang. Orang beta tiap hari doa kasi lu, beta apa-apa tu selalu pikir lu, ya otomatis Tuhan bisa dengan sendirinya kan kasi tau, kasi tunjuk apakah beta ni berjuang untuk orang yang tepat atau orang yang salah. Dari semuanya itu, dari yang kamu bilang, apa, serius, apa tadi, serius untuk kamu, yang kayak, apa, serius untuk, pokoknya yang serius untuk kamu tu, yang be son lakukan apa selain rumor? Itu rumor yang kamu bilang semua, son ada yang betulan. Nah, kecuali tatangkap utu-utu, ko son ada yang tangkap utu-utu. Maksudnya itu kalo ada. Maksudnya kalo ada, kan buktinya nggak ada. Bukti itu ada, tapi kalo beta kasi tau, lu bakalan tau itu siapa yang kasi tau ke beta. Ya. Dan bakalan akan rusak kan lu punya hubungan, mungkin circle pertemanan, karena kan beta tau. Ya mungkin itu yang sebenarnya kasi apa, kasi bukti tu mungkin dia yang mau deng beta, nah makanya dia bikin be pung nama jelek, jadi abis itu be pi ko cari dia. Salah. Jujur tuh kenapa? Loh, itu lebih memungkinkan daripada be yang selingkuh, nah. Lu sonde jujur. Kok nggak jujur? Ya, lu sonde jujur. Lu masih bisa berpura-pura baik, lu seolah-olah lu sayang beta, lu son bisa hidup tanpa beta, dan semua-semuanya tentang beta, tapi di belakang itu ada orang peran yang beda di belakangnya beta dan lu. Bisa sonde sih, kotong dua pung hubungan cukup kotong dua sa. Kurang bahagia. Jadi kalo sekarang be bilang, "Oke, be ada yang lain," itu akan mengubah kotong pung kayak jadi karmana? Kalo be sekarang bilang, "Be ada yang lain." Iya, karena lu tau, meskipun lu ada 1000 orang lain di belakangnya lu, be son mungkin kasi tinggal lu karena be sayang. Dan memang be akui itu, beta, bagaimana sih be hidup kalo son ada lu? Karena beta su keseharian itu dengan lu, dari bangun tidur ka, dari apa pun itu selalu beta tuh cuman pikir lu. Jadi maksudnya kamu kalo ada 1000 lain di belakang, kamu tetap sayang be? Tergantung beta tuh mampu bertahan sampe kapan. Tapi lu tega buat be begitu? Bukan, kalo misalnya masih 1000, nah ini baru satu, belum, masih ada 999. Ini cuman andai kata kan. Iya, makanya. Satu sa su bikin hancur ni. Makanya son usah percaya orang, percaya beta sa to. Mau percaya bagaimana? Soalnya di belakang kan banyak. Percaya kalo be tidak pernah berubah ke kamu. Iya, tidak pernah. Nah, sudah. Hati berubah. So. Tingkah laku tidak berubah, tapi hati itu berubah. Karmana bisa hati berubah kalo tingkah laku tidak berubah? Kalo hati berubah, baru tingkah laku berubah to. Kalo hati tidak berubah, tingkah laku tidak berubah. Lu pintar setting untuk semua. Lu pintar manipulasi keadaan. Lu pintar buat beta tuh yakin kalo lu tuh son ada apa-apa. Tapi kenyataan itu berbeda. Yang kemarin sa, di antara semua be pung sibuk dan be pung hectic, yang be cari cuman kamu. Tapi kamu yang malah sibuk dengan kerjaan to. Sibuk di balik be pung pekerjaan be sibuk, di balik lu pung pekerjaan lu sibuk, tapi lu masih menyiapkan waktu untuk beta, karena di samping lu kan sudah ada dia. Kalo dia ada di samping be, ya masa be kasi siap waktu untuk kamu le? Ya, maksudnya kan logikanya begitu to. Mungkin, dia kan sonde mungkin untuk protes. Orang kedua sonde mungkin protes. Yang protes dan yang akan marah itu orang yang beta betul-betul, beta yang lu pung pacar betul-betul, yang semua orang itu tau. Tiba-tiba lu datang, lu tanpa beban, tanpa persoalan, padahal ada seorang di lu pung belakang yang tanpa pikir kalo katong dua pung hubungan ini su terlalu banyak susah senangnya sama-sama, air mata sama-sama. Apa sih yang katong dua sonde lakukan dari nol? Yang gak ada kamu, nah. Yang gak ada kamu, masa kayak salahnya di beta baru dengar orang pung omongan. Di saat be butuh yang gak ada kan kamu. Kalo kamu butuh, be ada, nah. Jadi masa kayak salahnya di beta, kamu yang berubah kali. Bukan be yang berubah, ko be son ada berubah apa-apa, nah. Kenapa lu sonde bisa jujur tentang itu? Itu sudah jujur. Di belakangnya itu kan ada. Gak ada. Kenapa sonde jujur? Gak. Semua bukti dan semua-semua itu beta sudah tahu. Buktinya dari orang, bukti dari orang yang iri dengan apa yang kotong punya. Orang yang dekat dengan lo, orang yang betul-betul sama-sama dengan lo, yang lo percaya, terus beta son bisa percaya itu orang. Sedangkan lo saja percaya, gitu. Ya mungkin dia ada main gila. Main gila sonde seserius itu. Mungkin supaya, karena kamu kadang kan suka sangat serius to, sayang. Jadi mungkin kayak dia bikin rumor supaya kamu jangan terlalu serius. Intinya kalau lu sayang beta, son ada dia. Iya. Kenapa juga harus dia? Intinya kalau beta sayang kamu son ada dia, betul to? Itu yang kamu bilang to? Iya. Nah, dianya ini kan semua cuma rumor. Rumor, dia ada dan dia nyata. Ya, kalau dia ada dan dia nyata, ya biarkan dia ada di situ to. Bukan berarti dia ganggu kotong dua to. Sebenarnya lu sayang beta atau sonde sih? Ya menurut kamu sa. Menurut kamu beta sayang kamu ko sonde? Kalau beta son sayang kamu dan ada dia, bukannya seharusnya beta son perlu ini semua, beta putus sa ko pi deng dia? Iya, dari lu pung sikap, lu pung tingkah laku, lu menunjukkan kalau lu sayang beta. Ya. Tapi dari lu pung perbuatan di belakang beta menunjukkan lu sonde mau perjuangkan beta. Lu minta beta pergi tanpa lu bicara. Ini dari semua yang kamu omong, beta masih di sini, oh. Ini kurang bukti apa? Iya, karena itu yang seperti yang beta bilang. Yang kedua itu tidak bisa berkata apa-apa dan tidak bisa melakukan apa-apa. Nah ya, kalau begitu beta cari yang ketiga to. Kalau misalnya beta son sayang kamu maksudnya. Kan yang kedua son bisa apa-apa. Ini. Artinya ini semua beta masih lakukan untuk tahan sama kamu nih. Iya. Itu karena kan ada selingan. Iya, itu betul. Kamu ngomong itu to. Tapi kan ada selingan. Enggak. Kotong dua su lama, betul atau sonde? Sebelum kamu kenal be, sebelum kotong mulai ba-follow di IG dan yang lain-lainnya, kamu tau sendiri be ni son pernah upload yang kayak pacar-pacar dong. Yes. Ya to? Kenapa semenjak sama kamu be upload yang pacar-pacar dong? Ya, karena memang be sayang kamu. Iya to. Dan dari detik itu be pi mana be ajak kamu, be ke mana be ajak kamu, be pi di sini be ajak kamu, be ada sesuatu yang baik, be maunya share-nya sama kamu. Itu semua to. Iya. Sebelum dia datang buat nyaman. Oh, jadi setelah dia datang ada perubahan? Tidak ada perubahan, karena kan yang itu yang be bilang lu pintar untuk manipulasi semua keadaan. Ibarat kata, pertahankan pokok makan bunga. Pertahankan apa? Pertahankan pokok makan bunga. Ibarat. Yes. Contoh. Yes. Kalau betulan ada. Yes. Nah, ya son ada, nah. Masa sih, maksudnya dari semua yang su kotong lalui ini, kamu bisa lebih percaya orang daripada lebih percaya beta? Karena lu kan. Ini ini yang pertama atau yang su kesekian kali kotong dua pung hubungan kena berita kayak begini? Pertama to. Yang pertama sa, kamu bisa lebih percaya orang dibanding percaya beta nih, sayang. Sayang, sampe sekarang ini di sini sa nih, be masih kasi tunjuk nih, be masih deng kamu nih. Tapi kan ada dia. Dengar ya, dengar. Liat beta. Beta ni sayang lu. Sangat. Tulus. Betul-betul. Dan son ada orang lain di beta belakang. Ya, tapi ada kamu pung kerjaan, ada kamu pung keluarga, ada kamu pung pengen me time, ada kamu pung naik turun, ada kamu pung lagi mau, apa, momen-momen yang lagi nggak pengen diganggu, ada kamu pung dan lain-lain to. Tapi beta bekerja itu juga karena kan untuk kotong nanti. Dan apa pun yang beta buat, beta sonde mau jadi perempuan yang berketergantungan. Kalau misalnya beta tidak kerja, apa pun yang beta inginkan harus beta minta. Ya, oke. Tapi di antara semuanya itu tetap ada momen di mana kamu son bisa ada untuk be karena kamu pung kerjaan. Iya atau iya? Bebas pilih. Iya. Tapi apakah itu jadi alasan lu punya orang lain? Bukan alasan untuk punya orang lain, tapi alasan untuk kasih tunjuk kalau memang be sayang kamu untuk masih ada di sini sampai saat ini. Iya, betul. Karena ketika beta sibuk dengan pekerjaan, ada yang sosok seorang malaikat yang datang berpura-pura dengan jadi malaikat betul-betul yang buat dia untuk seolah-olah di lu pung depan dia selalu ada. Akhirnya lu nyaman dan katong mulai kan untuk kayak begini dan be mulai berpikiran dan be rasa apa yang be rasa itu sonde kebetulan. Bukan kebetulan, memang betul. Tapi artinya fakta yang tidak bisa dipungkiri adalah beta tidak pernah berubah. Yang berubah adalah kamu. Dan meskipun ada ini rumor semua, kamu kasih tunjuk kalo mungkin ini cuman kamu pung cari alasan untuk kayak kasih putus kotong dua sesuatu. Kalo dari beta ya, kalo dari beta. Pertama ini rumor, yang kedua kotong su terlalu jauh untuk kayak diganggu sama rumor-rumor kici ana dong kayak begini. Yang ketiga, semua faktanya membuktikan kalo ini orang dong semua tau, mau be pung kawan ke, mau be pung apa ke, taunya kalo be deng kamu, nah. Itu semua orang tau. Kalaupun mau ada ini orang ketiga, kalaupun ada orang ketiga, ya nggak akan mungkin itu ganggu kotong to. Kalo memang kamu tetap sayang be kayak dulu. Intinya kan begitu sa. Intinya begitu sa. Kalo memang kamu sayang be ya, ini rumor sa. Kayak begitu. Kenapa kalau untuk ini susah jujur? Ini lagi jujur. Tapi kotong punya perasaan satu feel yang betul-betul akan rasa kalau kotong pasangan yang kotong sayang itu tipu. Perempuan manapun yang sudah sayang betul-betul dia punya pasangan akan punya satu feel yang menunjukkan dia jujur atau tidak. Dan di sini, sesayang apapun beta ke lu, buat beta bertahan, tetap bertahan. Tapi beta pung feel juga punya perasaan, beta juga bisa merasakan kalau lu tuh sedang tidak jujur. Setidak-tidak jujurnya be, kamu sendiri mengakui kalau be son ada perubahan. Jadi, artinya be pung sifat ke kamu nggak ada yang berubah. Jadi artinya kalau dari beta ya son ada. Ya, betul. Karena kebanyakan laki-laki, kalau punya orang kedua, dia akan tetap menunjukkan, bahkan lebih menunjukkan yang lebih baik dan lebih manis kepada dia pung pasangan, agar dia pung pasangan itu tidak curiga. Jadi lebih menikmati lu punya kebaikan, lu pung manis-manisnya. Jadi dia tuh sonde pernah pikir untuk memikirkan hal-hal yang akan merusak dia pung hubungan. Kalau misalnya itu betul, laki-laki jadi makin manis kalau ada yang ketiga, bukannya itu enak di kamu? Tapi tidak enak di hati. Kalau ketahuan? Ya kan tidak enak di hati, tidak enak di pikiran. Pernah nggak kalau ketahuan? Pikir? Ya toh? Iya. Kalau misalnya ini orang dong semua son ada yang bikin rumor, ya enak di kamu dong. Kalau laki-laki ada yang kedua dan kamu dapat yang manis-manis. Iya, memang betul enaknya di beta. Tapi kalau misalnya beta tahu di belakang tuh kan lebih sakit. Sudah, sayang, artinya ada yang bilang kan, kalau ketidaktahuan itu adalah keberuntungan. Jadi lebih baik kamu son tahu. Ko ada kamu dapat enak tuh. Lebih baik beta tahu dan beta menghindar daripada beta sonde tahu apa-apa. Beta boleh menikmati kotong pung kebahagiaan seolah-olah sonde ada apa-apa, sonde ada perusak di belakang. Dan akhirnya beta tahu dan merusak beta pung istana yang beta su bangun. Kamu lebih hancur. Kamu bilang, itu sakit lebih dalam. Kamu bilang kamu tahu dan nantinya hancur itu kalau kamu betulan tahu, bukan dengar dari orang toh. Selama ini kamu dengar dari orang sa. Iya toh? Kan bisa beta kasih tunjuk ini bukti nih. Selama ini kamu dengar dari orang sa toh. Bukan selama ini. Dengan orang yang memang itu dekat dan lu percaya. Lu percaya. Ya, oke. Tapi maksudnya bukan tangkap dengan mata sendiri. Ya mungkin itu orang ada foya apa ko, ko ada bermain gila ko. Sekarang gini, beta mau tahu dan beta mau tangkap bagaimana? Semua-semua sama-sama dengan lo. Yang artinya beta pi mana-mana pasti beta lapor lah. Belum tentu, mungkin ada yang kamu son lapor. Beta lapor, beta kasih tahu dan lu tahu beta tuh sibuk kerja dan waktunya ini, oh, beta di tempat kerja, beta lagi di sini, beta lagi di sini. Dan lu tahu waktu beta untuk pulang itu kapan, waktu beta kosong itu kapan, dan yang waktu beta pung sibuk itu yang lu pakai untuk lu dengan dia. Sehingga beta sonde berpikir kalau lu tuh hanya dengan beta sa. Karena waktu sibuknya beta, lu lagi sama dia. Ketika beta kosong, ya memang betul-betul lu pakai untuk, lu ada untuk beta, lu betul-betul dengan beta. Jadi, ya beta, lu tuh selalu ada. Kalau kamu kosong, kamu pi deng sapa? Sama kamu. Kalau be kosong, be pi deng sapa? Sama beta. Nah, terus susah. Sudah tuh. Iya. Terus waktu sibuknya beta tuh lu ke mana? Sibuk ju toh. Sibuk dengan orang lain. Sibuk deng be pung kerja. Intinya di sini. Satu perasaan yang beta bilang, karena beta terlalu sayang lu, be yakin dan be lebih percaya be pung feel. Be pung feel ditambah dengan orang yang dekat dengan lu yang kasih tau beta. Yang artinya di sini, lu sedang berbohong dan lu tidak jujur. Lu sayang beta, tapi lu sonde mau lepas beta. Iya toh, memang be son mau lepas, ko be sayang nah. Iya. Nah, terus? Tapi lu pertahankan orang lain di be pung belakang. Nggak ada orang lain di kamu pung belakang. Sekarang semuanya kan tinggal bagaimana menurut kamu, be pung usaha untuk mempertahankan kotong dua yang kayak begini nih. Kalaupun ini worth it nggak untuk kamu dipertahankan? Iya, tapi beta tahu lu sayang beta, makanya lu menunjukkan semua itu dan lu selalu ada buat beta. Bahkan hampir son ada celah untuk orang lain, ada untuk beta. Karena lu selalu buat beta tuh rasa kalau apa pun yang beta mau ke mana pun, beta butuh apa pun, lu selalu ada. Oke, jadi maksudnya kamu begini. Kalau beta son kasih celah untuk orang lain ada untuk kamu. Tapi kamu kasih celah untuk orang lain ada untuk beta, tapi habis itu kamu kasih salah beta karena punya orang lain. Sedangkan kamu nggak jaga beta supaya nggak punya orang lain kayak beta jaga kamu. Maksudnya kayak begitu? Bukan. Kan beta di sini beta menjelaskan tentang apa yang lu buat ke beta, bukan be menjelaskan apa yang be buat ke lu. Iya, yang kamu buat, yang be buat ke kamu kan be son kasih celah orang lain ada untuk kamu. Tapi kamu tadi akui sendiri kadang sibuk kerja, jadi kasih celah untuk orang lain ada untuk be. Dan kalau nanti ada orang lain betulan ada untuk be, kamu kasih salah beta karena mau orang lain. Sedangkan kamu nggak usaha untuk son kasih celah, begitu? Bukan sih. Nah, tapi kamu yang bilang, nah. Iya, memang betul. Tapi yang be bilang itu, lu tuh selalu ada untuk beta kan, iya, tanpa ada celah untuk orang lain bisa ada untuk beta gitu. Tapi kan beta tidak bilang untuk, beta mungkin sonde ada untuk lu. Nah, di situ kan juga pernah bilang kan, lu juga pernah sibuk kerja, beta juga pernah sibuk kerja. Nah, itu be maksudnya. Tapi kamu mengakui kalau be son pernah kasih celah untuk orang lain ada untuk kamu. Karena memang lu selalu ada untuk beta. Tapi kalau kamu... Tapi bukan berarti celah yang beta sonde sempat isi itu ada diisi orang lain. Exactly. Bukan berarti harus ada orang lain kan? Iya. Iya. Dan sekarang memang gak ada orang lain karena be masih cari kamu. Kenapa susah jujur? Tinggal jujur sa. Terus tinggal be bilang, lu mau pilih dia atau beta? Jangan lu sayang beta tapi lu pertahankan orang lain. Itu tinggal jujur, laki-laki bukan sih? Oh, kalau cuma mau tanya itu sana tanya toh, karena jawabannya kamu nah. Tapi kenapa pertahankan orang lain? Gak ada yang dipertahankan. Gak ada yang dipertahankan karena in the end kamu sendiri yang bilang ada celah di mana ada orang lain yang bisa ada untuk be, sedangkan be son kasih celah orang lain untuk ada di kamu. Be selalu ada untuk kamu. Hati. Nah, kalau nggak tahu kamu be pung hati, nah ini sekarang buat apa? Bisa sa mungkin hati untuk beta tapi pikiran orang lain. Nggak mungkin. Lu jalan deng beta tapi lu pung hati di orang lain. Be terlalu sibuk untuk punya yang kayak begitu. Tidak. Tidak apa? Tidak, be tidak percaya. Ya tidak percaya, mau kamu tidak percaya ke apa pun, kembali semuanya. Kalau ini semua nggak ada yang sempurna. Be ada salahnya, kamu ada salahnya. Kalau sayang dia, lepas beta. Kalau sayang beta, lepas dia. Wah, be sayang kamu, jadi son ada yang perlu dilepas. Ada dia. Nggak ada. Ada dia. Nggak ada. Lepas dia atau lepas beta? Lepas dia atau lepas beta tuh nggak penting, sayang. Yang pentingnya adalah, ya, yang pentingnya adalah kamu menerima kalau kamu juga ada kamu pung salah, beta ada be pung salah, dan kotong ketemu di tengah. Itu yang penting. Sesalah apa pun, tapi tidak untuk orang kedua. Oh, kalau be kasih lepas dia, baru habis itu nanti lu mulai le dengan kasih lepas apa? Dia? Kalau be lepas dia, kalau dia ada, be lepas dia. Terus habis itu kalau kamu son bisa ada pada saat be butuh kamu, kotong dua berantem. Kalau ada dia. Kalau ada. Kalau ada. Dia itu ada, bukan kalau. Kalau ada dia. Dia ada. Dia ada, bukan kalau. Intinya ini son mungkin kotong sampe di bukti yang sangat konkret. Jadi pertanyaannya cuman kotong mau ketemu di tengah ko sonde. Kamu dengan kamu pung kurang, beta dengan be pung kurang, tapi kotong tetap ketemu di tengah untuk jalani sama-sama. Iya. Mau. Mau sama-sama, mau tetap perjuangkan. Iya, nah, kalau begitu sudah, katong son usah baribut lai. Kan di sini beta minta ketemu untuk mau minta lepas dia. Nggak ada dia untuk dilepas. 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 Lepas dia atau lepas beta? Ya, lepas. Pilih dia atau pilih beta? Dengan beta son ada dia. Pertanyaannya bukan itu, pertanyaannya. Sonde. Pertanyaannya bukan itu, karena nggak ada yang dilepas dari beta. Pertanyaannya. Kenapa masih pertahankan dia? Pertanyaannya adalah, kamu masih percaya be ko sonde? Beta percaya kalau lepas dia. Nggak ada dia, nah. Jujur. Itu su jujur. Sonde. Percaya beta ko sonde? Sonde. Son percaya beta lai? Yes. Karena lu son jujur, be punya bukti kalau lu dengan dia, tapi lu tetap pertahankan kalau lu son ada dia, sedangkan dia ada di lu pung belakang. Jadi lu son percaya beta lai? Yes. Jadi kamu lebih percaya orang lain, orang dong pung omong? Bukan percaya orang lain, tapi kalau memang kamu son percaya beta lai, lebih percaya orang lain pung omong, nah stop su to memang. Iya. Ya, mau usaha apa lai kalau kamu su mau kayak begitu? Iya, sama. Buat apa be pertahankan kalau lu bukan sayang beta sa? Lu su sayang orang lain. Lu pura-pura pertahankan beta, padahal di lu pung belakang tu ada orang lain. Sonde mungkin kan lu sayang dua orang. Udah pernah minum teh pake kobokan kodok? Belum. Sama. Kamu bikin pusing. Kalau ada dia, lepas beta. Gak ada, sayang. Masa sih kamu lebih percaya orang, semua yang kotong bangun nih, kamu lebih percaya orang daripada be pung omongan? Terus, dengan semua yang... Kamu lebih percaya orang pung omongan atau beta? Ini bukan tentang orang lain. Percaya orang pung omongan atau beta? Tentang beta. Percaya orang pung omongan atau beta pung omongan? Orang lain. Nah, kalo begitu memang kotong dua son bisa lanjut lai. Karena lu ada dia, kalo misalnya karena lu percaya orang lain, nah, karena lu percaya. Beta sa ada kasi lu semua fakta yang membuktikan kalo beta son ada orang lain dan lu masih percaya. Pertama, bisa cek HP. Kedua, itu rumor. Ketiga, memang be banyak orang yang son suka beta, nah. Keempat, mungkin banyak juga yang suka be. Jadinya dia bikin rumor jelek di kamu. Kelima, be son pernah berubah di kamu. Keenam, kamu barusan mengakui kalo be selalu ada meskipun kamu kadang tidak ada. Dari ini semua fakta sa, pertanyaannya yang harus ditanya tu bukan lepas siapa, tapi kamu percaya be ko sonde, itu sa. Banyak keadaan yang begitu, tapi sama. Apanya? Banyak keadaan yang mirip seperti apa yang lu lakukan ke beta. Tapi di belakang tu ada orang lain. Ya, kamu sa tadi bilang kalo nanti, kalo ada orang lain nanti kamu dapet yang enak-enak sa. Ya, be ju mau dapet yang enak-enak sa. Tapi maksudnya kayak begitu dong tu? Iya, tapi be pung hati ini tersiksa kan? Enggak, kamu hati tersiksa gara-gara dengar orang sa. Coba kalo kamu son dengar orang. Egois. Kalo kamu son dengar orang, kalo kamu son dengar orang. Egois. Kok egois sih? Ini gara-gara sayang kamu makanya bilang gini. Kalo kamu son dengar orang, kotong dua ada babae ko sonde? Ya karena beta emang nggak tahu. Kalo kamu, iya nggak tahu kan? Jadi kotong dua babae to? Iya. Jadi yang salah sapa? Orang lain, makanya kotong berantem. Terus di saat kotong lagi sayang-sayangnya, lagi santai-santainya, seolah-olah hidup hanya kotong dua. Dan di belakang ada perempuan yang tertawa, begitu-gitu. Dia ketawa kenapa? Karena melihat kotong dua ada mesra-mesra, padahal di belakangnya lu ada dengan dia juga. Begitu. Ya itu. Orang yang lagi menertawakan kotong dua pakai kebahagiaan. Itu semua cuman ada gara-gara karena orang bilang di kamu kalo be ada yang lain. Kalo sonde, sonde ada. Iya. Iya. Bersyukurlah beta karena dong kasi tau. Kok? Kalo tanpa dong kasi tau, beta nggak akan tau. Kalo kamu nggak tau kotong dua ada babae dan ada basayang nih sekarang. Sedangkan kotong ada berantem. Iya toh? Kalo kamu nggak tau kotong dua ada basayang sekarang, iya atau iya? Iya, memang benar. Ya sudah, berarti yang salah orang lain, bukan beta. Orang lain yang salah bagaimana? Kok siapa suruh pi kasi rumor bohong dong? Dong menghargai beta pung perasaan, makanya dong kasi tau kalo laki-laki yang sekarang dengan beta, yang beta sayang, beta perjuangkan, yang sekarang di beta pung samping ini ada selingkuh dengan orang lain. Nggak ada itu. Itu kurang. Kurang. Nggak ada itu. Kalo orang son bilang apa-apa di kamu, kotong dua ada basayang. Sekarang kotong dua pung waktu basayang terkuras gara-gara orang lain omong di kamu. Susah untuk jujur ya, kalo jujur pasti. Sudah. Kalo be mau ini abis, be tinggal abis. Son perlu apa. Kalo be mau ini abis, kalo be mau ini abis. Karena be son mau ini abis, makanya be son mau. Karena lu mencintai orang lain, tapi lu susah melepaskan beta. Real. Cinta has nothing to do with this. Semuanya cuma rumor sa. Bisa jujur. Iya, cinta nggak ada hubungannya nah dengan ini semua. Tidak ada hubungan bagaimana? Kalau sayang, kalau cinta, son akan ada orang lain. Iya. Kalau sayang, kalau cinta nggak akan dengerin orang lain over orang yang disayang dan dicinta. Terus maunya beta harus liat di mata kapala dan memang real itu lu selingkuh. Kalau beta iya. Lebih hancur. Kalau beta iya. Mau hancur yang karmana? Kalau beta iya, setidaknya dia hancurnya karena memang beta tau, bukan karena orang lain. Itu kalau beta. Lebih baik orang lain yang liat langsung dan kasi tau beta daripada beta liat langsung lebih hancur. Jadi sudahlah. Tapi yang mendasarinya adalah lu lebih pilih percaya orang lain daripada percaya beta. Dan lu lebih pilih untuk lindungi lu pung perempuan di lain daripada beta pung perasaan. Nggak ada yang perlu dilindungi karena beta son ada yang lain. Ada? Enggak. Ada? Nope. Ada? Ini su terlalu panjang, jadi beta tanya untuk terakhir kalinya. Sesuatu yang lebih penting daripada rumor dan semua. Lu percaya be ko sonde? Tidak.